An noz a zo teñval ha disfoñsus a-c'hloù. Ha teñvaloc'h c'hoazh eo va tammig spered. Ya avat, a-wechoù an den paour eo diaes-kenañ gouzout petra c'hoari gantañ. Ac'hanta eo baour, mod-c'hwez da goll da benn, 'mezaon. Setu aze brezhonioù kamm ha komzoù tort evit un den hag a gar mont eeun. Hag emaout o vale e-kreiz an noz du, gant ur banner du, evit mont tu pe du. Hey! Un tamm Robert! Piv eo hemañ? N'out ket gouest d'ober un tammig evezh, nann? Met sell dirazout, dall out, va den? Petra? N'eo ket mouezh Fañch ar Brankelleg a glevan? Eo, eo, met te zo Youn ar C'haboser, n'eo ket gwir? Ya, Fañch, da benn din ur kalet min, paotr. Taolet e peus ac'hanon war an douar. Da benn din Youn a zo kaletoc'h c'hoazh. Graet em eus oaned aon d'ar stekiñ ouzh ur wejenn derv. Hanter badaouet on c'hoazh gant an taol. Ken du eo an noz. Ma ne weler netra dirazoc'h. C'hoant em eus bet kemer ul letern evit mont en hent. Met peogwir, peogwir. Me 'm eus bet c'hoant kemer ul letern ivez. Met peogwir anavezan an hent-se 'baoe pemp bloaz warn-ugent zo. Ha me ivez, hag ouzhpenn em eus soñjet en ne vefe bet den ebet war vale d'an eurioù-mañ. Me 'm eus bet ar memes soñj. Hag ouzhpenn, evit ar pezh 'm eus d'ober en noz-mañ, 'm eus ket c'hoant bezañ gwelet gant den ebet, den ebet. Sell 'ta, degouezhet mat eo. Me n'emañ ket c'hoant bezañ gwelet kennebeut. Ah, mat kenañ eo degouezhet, mat dreist, rak e oan just o vont da glask ac'hanout da zont ganin d'ober, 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 ah ya, diaes eo da lavaret. Ah, d'ober ar pezh emaon o vont d'ober. A-walc'h oa, biskoazh kement all. Me, ma ezhomm ouzout ivez evit un tammig sikour en noz-mañ. Ya, abalamour ar pezh a mont a vont d'ober. N'eo ket aes d'ober. Nann, diaes int memes eo da lavaret ar wirionez. Ha petra emaon o vont d'ober, Youn Baour? Ma fin tregaset on, nec'het marv on, va spered a zo leun a drubuilh. N'on ket evit padout pelloc'h. Ret eo din, evit kaout peoc'h ganin ma-unan, ya, ret eo din mont da c'houlenn Ur plac'h yaouank da zimeziñ ha dislonket eo. Te, ur plac'h yaouank da zimeziñ? Gwelet 'peus da benn? N'eo ket fall hini da hini. Gwashoc'h c'hoazh, selaou 'ta. N'on ket evit padout pelloc'h. Va spered a zo leun a zrubuilh. Nec'het marv on. Tregaset betek me va esker. Me a rank dimeziñ ivez. Hag e oan just e vont o glask ac'hanout da zont ganen e-giz Bazh-Valan. Te a oar gant ar skiant goulenn ur plac'h yaouank digant he zad, n'eo ket gwir? An dra zo fentus a-walc'h, hein? Danvez da c'hoarzhin, leun o bouzelloù betek ar Pantekost. Me a oa ivez o vont da c'houlenn memestra diganez. Ha penaos eo graet neuze? Ah ya. Penaos? Va Doue, peogwir emaomp en hent, ha gwellañ tra d'ober eo mont da c'houlenn ar merc'hed, 'gav ket dit? Te a deuio ganin da c'houlenn va hini, ha me a zeio ganez da c'houlenn da hini. Neuze eo ret deomp astabuet. E-hend-all e vin re ziwezhat mont d'an div bloaz en noz-mañ. Setu, dek eur 50 eo, ne vo ket digoret deomp. Me Youn, Da c'houlenn piv ez ez? Te zo kurius, ha? Ha piv eo da hini gozh? Ma Fañch! Lakaet 'm eus em fenn pell zo mont da c'houlenn merc'h Yann ar Boutaouer da Lañch Merc'h Yann ar Boutaouer da Lañch ar Roc'h? Ha, ha, ma n'eo ket spontus, ya. Ma n'eo ket spontus. Ya, estonet out. N'eo ket un dimiziñ mat a gonez evidon. Un dra bennak a peus da lavaret enep da Yann. Pe d'e verc'h. Lavar diouzhtu ma vo gwelet. Netra, netra graet. Ur familh tud vat, labourerien. Danvez ez zo 'barzh an ti, ur sommeta bras zo 'ba el leurenn. Bras-kenañ a-benn an teil, dister an traoù, met... Met petra 'ta? Un dra bennak a ra diaes dit? Ah, ya. Lavar diouzhtu, ma Ah, ya, ya, un dra bennak a ra diaes din, ya. Me oa ivez o vont da c'houlenn merc'h bihan ar boutaouer da Te? Ah nann, te a laosko merc'h bihan ar boutaouer ganin, mar plij. Me eo ar c'hoshañ, ha me 'm eus kaozeet da gentañ. Gwir eo, met... N'eus na met, na mar, na marteze. Merc'h bihan ar boutaouer a vo din, ha diwall mat da vont a-dreuz ma hent. En den all me a fardo yod gant eskern, penaos 'ta? Oh, fardañ yod gant eskern, oh, oh, voilà, ça aze ur paotr dimp. Perak n'eus ket ur gwez evel da benn ken buan-se? Ne ouezez ket, Yann ar Boutaouer, ha n'eus div verc'h. Yann, kankurun adan, gwir eo. Div verc'h n'eus Yann Feisur. Ah, gwelloc'h an traoù. Plijadur ez int fei. Div verc'h a zo, ha daou emaomp, unan a zo e pep hini. Rak ni a vo breudeur-kaer marteze. Ah ya, ah, breudeur-kaer evit an daou, hein. Ah, daou c'horn a bras ar seurt ne vez ket ken kavet. Rak ni a zo daou gamarad, n'eo ket gwir eo? Gwirioc'h gwirionez n'eus ket war an douar. Atav on bet prest d'ober forzh petra evit ho fech. Forzh petra? Forzh petra? Forzh petra? Neuze marteze e goulennan diouzhtu ganez ha gouest e vijes d'ober evidon un dra a-bouez. Goulenn ar pezh az peus c'hoant fech hag e vo roet dit. Merc'hed Yann a zo ur c'houblad ker. Bet ganet memes devezh. Kechamant ken brav an eil hag eben. Ken n'eo ket aes gouzout pehini eo c'hoazh ha pehini eo an avari. N'eo ket gwir? Gwir eo Youn, me. Me eo ar mat pehini Soaz, pehini an avari. Ha n'on ket gouest da faziañ warno div, nann? Ha neuze? Ha neuze? Marteze e c'hellfen cheñch an daou. Cheñch merc'hed, cheñch merc'hed. Ac'hanta, emañ zo emañ zo gwelloc'h evit an aotrou Feñcholan. Gwelet zo bet biskoazh, alato Youn. Ur plac'h yaouank n'eo ket ur loen nag ur vioc'h gant kenyad. Alato, e-maez a lefes kaout, hag ar garantez neuze, hag ar santimant. Nann, daoust imajin a-walc'h n'eo ouzh e den. Me ne roin ket va soaz evit an avari. Ha ne lavarez ket de ger muioc'h. E mod all e po un taol botez war la benn. Soaz petra? Soaz e mod o vont da c'houlenn da zimiziñ? Oh ya, feiz, on me laosko an avari ganez kement ha ma kirit. Ne fell ket din cheñch, hein. Met, kaozeet az peus da Soaz? Lavaret en deus ya din. Kaozeet am eus. Kaozeet n'am eus ket. Met graet 'm eus dezhi da intentiñ. Hag ur plac'h fin eo. N'he deus ket lavaret ya din, abalamour n'eus ket da lavaret goulennet. Me me oar he deus garantez evidon. Gwell a se neuze, marteze ne renk an traoù, rak ne ouien ket penaos ober. Lavaret em eus da Soaz e vin aet da c'houlenn anezhi da zimeziñ hiziv digant he zad. Treitour, Judas milliget, setu penaos 'peus kavet tro warnon. Te 'peus lavaret da Soaz evit aet da c'houlenn anezhi digant he zad, hiziv? Oh, ober spontus eo, spontus eo. Ober kement-se d'ur c'hamarad bras, oh, ket kuit dirak va zaoulagad. Un taol marteze all a vo, war ar penn ha war ar rec'h, ya. Sellout 'ta, mont àr an traoù mat-tre, dizammet out, peogwir n'eo ket Soaz e fell din kaout, met a lavari. Ah. Ah, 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 tape fall. Tape fall, ya. Ac'hanta, Youn. Ne gomprenan seurt ebet. Te a gar an avare hag a c'houlennez Soaz, met peseurt den out-te, Youn, sañset? Poent bras e kas ac'hanout da Vontroulez ya da Diavezot? Gortoz, gortoz, deomp d'ar sez ata. Hag e vo displeget dit penn-a-benn. Me am eus karantez evit an avari abaoe pell zo. Dimeurzh diwezhañ em eus kavet an divroad e friko mab Job an Troc'h kezeg all. Mab Job? Ya. Ha bet on bet o dañsal ganto div. Ganto div? Ya, pep hini d'e zro. Hag aze em eus graet ma soñj. Kaset em eus an avari ganin da evañ warni. E-pad oa ma oa e c'hoar e tañsal gant un all, hag em eus goulennet diganti en ur c'hornig ha mont a c'hellfen da c'houlenn anezhi da dimeziñ hiziv digant e dad. Hag hi en deus respontet. Ya pe nann? Na ya na nann. E div seurt a zo deuet ruz tan-glaou ha plac'hig paour. Hag en deus lavaret din e c'hellfen dont memestra hag e vefe gwelet gant an tad. Prometet 'm eus dezhi mont en noz-mañ d'ober ar goulenn. Ma, neuze ni en em renko en ur mod bennak. Peseurt afer an jaout? Ar met, feñch, feñch. Ar gwashañ eo. Ar gwashañ eo. Abalamour n'eo ket Soaz e oa ganin, met a lavari. Peseurt sotoni? Te, marteze e oa ur bannig ganez pe un tortad dindan va fri? Peogwir 'peus kemeret an eil evit eben, diod brein, lonker fall. Te a zo un torreur hag un torr-penn ouzhpenn. Ne oa ket ur verradenn ganin, me 'lâr dit. Met gouzout a rez ne vezan ket mat. An devoar a zo evel mil an eil ouzh eben, gwisket evel, hag an noz a oa deuet. Rak ne ouien ket penaos ober. Setu oan o vont da c'houlenn Soaz peogwir 'm eus prometet dezhi, hag ne ouien ket penaos en em zildruilhañ. Met an traoù en em renko mat-tre bremañ peogwir te a gav gwelloc'h Soaz. Me 'gav gwelloc'h Soaz, me lavar din. Lavaret 'neus ya dit? Nann, lavar ar wirionez? Na ya, na nann, lavaret 'neus din mont da welet e zad, netra all ebet. Mat, neuze ni en em renko en ur... Deomp da welet an tad neuze, ni en em renko en ur mod bennak. Met penaos e renfec'h? Penaos? Allez, deomp, kas da baner ganez. Hag un dra bennak am eus da lavaret dit. Te a gaozeo da gentañ peogwir te 'peus graet ar sotoni. Allez, baleomp bremañ. Ha kaoze bremañ. Sioul an ti, an tad a zo kousket, va c'hoar zo troidellat ar gwreg, me zo vont da lenn ar gazetenn. Ale, poent eo mont da gousket c'hoazh. Ya, poent a-walc'h eo avat. Teir gwech 'm eus lavaret dit dija eo poent mont da gousket. Teir gwech 'peus lavaret ya nann, ya din, ha ne rez van ebet. Va daoulagad a zo pounner dija. Bremaik ez in d'am gwele ha da Vari, n'am eus ket echu lenn ar gazetenn ha tout ar c'hevachoù a zo warni. Sell, deus amañ 'ta laosk an dra. An tad a zo kousket pell zo. Deus amañ. Sell amañ petra zo a-nevez tout. D'ar 26 ar miz Genver, an tokoù o kanañ. Me zo lenn dit, selloù. Strollad Landi o c'hoari war al leurenn. Hag ouzhpenn. N'eo ket echu an abadenn. Nann, d'an 23 ar miz C'hwevrer, emaint o vont d'o dad a daole da ober ar memes tra, feiz mont a ra an traoù en-dro ganto. Petra zo a-nevez? Opala! Un aksidant a zo gwashoc'h. E Gwikar, er vaouez pilet diwar e velo. Oh, n'eo ket posupl. Piv eo 'ta? N'eo ket posupl. Lakaet eo. Dec'h vintin, Lizig forzh penaos? Bet eo mourz, an dud a c'hoarzh war un aksidant. Bet er bourg o kerc'h bara, he deus paket er lamm diwar e velo. Ha torret, oh va Doue, va Doue, ha torret petra? Ha torret an dorch-vara. Ma neuze n'eo ket ken pa pase mat le mod-se ganto. Non, non. An tad a zo kousket pell zo, va daoulagad a zo pounner. Oh, a Doue, va Doue. Met me gav din te zo trakaset gant un dra bennak. Lavar din petra zo. Aferus eo ouzhpenn. Deus amañ o lavaret din. N'ouzon hep dale e teuio er paotr yaouank da c'houlenn ac'hanon da zimeziñ. Er paotr yaouank da zimeziñ? Ha setu ar c'heloù mat, Fidoue, ar yavat. Keloù mat? Keloù mat? N'eo ket re vat? Rak n'eo ket hennezh a garfen kaout arc'hoazh. Ah Siwazh, me ranko lavaret nann dezhañ. Hein. Ha koulskoude eo ur paotr plijus hag honnezh e pep doare. Oh là, ya. Met ar gwashañ-se, an hini a garan ne deu ket ha ne lavar seurt, ne lavar netra. Em epeul. Va gwad baour, N'ouzon ket penaos emañ da santimanchoù gant ar gwazed, met me ivez a gar ur paotr brav, ya, ur paotr brav, ha ne deu na ne lavar netra. Er vro-mañ 'ma ket a c'hiz gant ar merc'hed da vont da c'houlenn ar gwazed. Anez, me 'vije bet pell zo da goulenn anezhañ. Met ni a rank gedal ha gortoz ha gortoz c'hoazh. Ya, ya. Ha pa deu unan bennak da c'houlenn n'eo ket an hini mat. Setu penaos zo graet. Ha piv eo hennezh ar paotr yaouank a deu da c'houlenn ac'hanout da zimeziñ hiziv? Lavar din 'ta c'hoazh. Piv? Oh, e paotr digourdi eo. E paotr brav eo ivez zoken. Ah bon? Oh, ya, ya. Diaes e kavin lavaret nann dezhañ, met, met... Youn ar Boutaouer eo. Te oar mat, bet on bet on div o tañsal gantañ e festoù-noz da peus ket soñj bloavezh pase pardon Bodiliz e oa drebet kig ha farz asambles ha bet e peus plijadur. Oh là là. E peus plijadur. Youn ar Vacances, Youn o va Petra zo? Petra c'hoarvez ganez? Youn, Youn ar chaboser, me a gar Youn ar chaboser, hag e teu da c'houlenn ac'hanote. N'eo ket gwir, oh, va Doue, va Doue, pebezh fesoù, pebezh fesoù. Oh, oh, oh. Ac'hanta, va c'hoar baour, arabat evañ kement-all. Marteze en em renko traoù c'hoazh. Peogwir me a lavaro nann dezhañ. Gant un tammig chañs te a c'hello kaout anezhañ. Nann, oh nann. Hennezh a gar ac'hanon. Peogwir en deus goulennet diganin dont da welet an tad hiziv. Ha te a lavaro nann dezhañ evel-just ha ne lakaio biken ken e dreid en ti-mañ goude bezañ paket eus ar seurt-se. Oh, va Doue, va Doue! Sellout, sellout, klevet a ran trouz e porzh. Buan torch da fris er barzh-lagad. Ni a zo ken koant an eil hag eben e Oh, ya. Arabat, arabat ober biloù. Vo ket ret din mont da glask gwaz war internet. Oh non, non! Ya, daoust hag amañ? Mont a rez ket. Ya. Ya, pell zo, pell zo, dudenn dit-ta, ya, dit-ta. Ah, sell 'ta piv zo aze 'ta. Ha me feñch eo doare? Ya, me eo. Youn en deus goulennet dont da zerc'hel kompagnunezh dezhañ en noz-mañ. Ah, oh, fleur brav zo ganeoc'h. Ya, ar re kutuilhet ganeomp e Port-Daniel, pa oamp eton, Ya. da regaliñ ar merc'hed hag e zigoro noz deomp en noz-mañ. Ya. Ya, ya. Bon, brav eo. Brav eo. Lakaat e vo dour. Ya. Diger an nor. Azezit ho taou. Azezit. Penaos eta? Banne kafe ho po pe banne gwin? Banne gwin kentoc'h zo. Koulskoude eo yen a-walc'h an amzer. Ha c'hwi fañch petra gouveroc'h? Oh, n'on ket un paotr difisil. Ma koumer Youn traoù yen, me a koumero traoù tomm kentoc'h. Riellet ar klaset on gant an amzer. Ha koulskoude emañ liv ruz war ma feiz? Ouh, an avari! An diavaez a zo tomm-berv, me an diabarzh a zo yen-du. Ha peogwir ar boeson tomm e ya e-barzh. Gwir eo pezh a lavar Fañch. Evidon-me, an diabarzh a zo tomm-berv, bet furmiañ butun a zo ker. E pelec'h emañ an tad? Ha kousket eo er pell zo? M'emañ ket war eo dilunet holl. Ma keroc'h e vezo dilunet. Nann, nann, Anna Vari. Arabat tennañ an noz ar e-maez deus e wele, hein. Hervez ar Gwelloc'h eo lavaret da gentañ Etrezomp ar pezh a zo da lavaret, goude-se a vo gwelet. Ha ni bout fañch. Ya, mat eo din. Hervez ar feson ma troio an traoù, marteze ne vo ket ret direnkañ ar vezh. Eh, Youn, dit eo da gaozeal bremañ, allez, kaoze 'ta bremañ. Ya, deomp 'ta. Ya, ah, n'eo ket da gaozeal, gortoz. Hemañ n'eo ket gabochet. Brav bet an amzer hirio, n'eo ket? Oh, brav a-walc'h bet, met un tammig reser, un tammig skourr zo bet ivez evit da fin. Hag un tamm avel divalo. Yen-du, n'eo ket echu ar goañv c'hoazh, Youn. Gwir eo ma fañch. Ha piv zo deuet da c'houlenn piv? An amzer, alato Youn, an amzer n'eo ket ur gaoz d'ober perzh da viret daou plac'h yaouank e mod-se en o zi, nann? D'an eurioù-mañ. Met, Fañch, Fañch, n'eus ket soñj mat ken. Evit petra omp deuet amañ hon-daou? Peus ket soñj vat? Koulskoude em eus displeget din penn-ha-benn pa oan o tont petra oa da lavaret da Anna-Vari, petra oa da lavaret da Soaz. Ya, displeget az peus, met gant an avel brein-se er-maez, marteze 'm eus ket komprenet penn-ha-benn. Peger e ouezez mat petra zo, Fañch? Gwelloc'h e vefe dit kontañ ar gaoz. Meus ket soñj mat me va-unan. Hervez ma welan ac'hanoc'h aze ho-taou dirazañ, Emaon e soñjal oc'h deuet da c'houlenn ur plac'h yaouank bennak da zimeziñ, met marteze n'eo ket en ti-mañ e soñjal dont. Eo eo en ti-mañ! En tu all ebet, nann feiz! Selaouit, ni hon-daou. A zo deuet da c'houlenn ac'hanoc'h da zimeziñ. Ni? Ya avat, ni hon-daou a zo deuet da klask ac'hanoc'h da zimeziñ. Ha piv, piv zo deuet da c'houlenn piv? Ni hon-daou a zo deuet da c'houlenn ac'hanoc'h ho-tiv. Ya, ni hon-daou a zo kontant da zimeziñ ganeoc'h ho-tiv. Met penaos ez youn piv a c'houlennit? Me Soaz pe, pe Anna Vari va c'hoar. Ha c'hwi Fañch? N'ouzon ket re vat. Soaz, Anna Vari, nann. Gwelloc'h a vefe deoc'h ho-tiv en em renkañ evit kemer an eil pe egile. Pe kas ac'hanomp da c'hwitellat hon daou, ya. C'hwi a oar gwelloc'h. Mat-tre, Fañch, ar merc'hed a oar gwelloc'h. Petra, petra glevan amañ? Mais an daou-mañ zo immobil a-walc'h. Ken a vint ket bet sortiet james d'er Voudiliz. Nann, sur a-walc'h. Biskoazh n'am beus klevet e vije graet an dimezioù war ar mod-se. E paotred, entent a reoc'h n'on ket e Forlandi nag e Forkoumana. Emañ sot a-walc'h. Pa goueran ac'hanoc'h, Fañch. Piv oa matre e pokidizoù ac'hanon-me? Oh, eo Soaz, me a vo laouen bras, ha me a gano dit bep mintin mes al hilion war ar Ha me a lampo ganti. Non, dezhi eo. N'eus ket lavaret nann kennebeut, Youn. N'eus ket lavaret ya kennebeut. Ah, ha ma vefe gwelloc'h ganin. Oh, nann, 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 Avari. Me a zo prometet da Soaz. Soaz a fell din kaout, Soaz a vo ha Soaz a vo dit. Hopala, hopala, amañ n'eo ket echu an abadenn em Petra koulz eta ma c'hignon? Gast Youn, me ouie mat, me ouie mat e vije d'an traoù a-dreuz en noz-mañ trenket ar soubenn ha tout. Ma, koulz eo din disklêriañ ar wirionez deoc'h. Me 'm eus karantez evit Anna Vari abaoe pell zo. En devezh all, Deiz ar friko, mon e-kreiz an dañs, e oa teñval al leurenn, hag em eus komeret e c'hoar eviti ha graet va goulenn da soaz. Faziet on bet, netra ket. Mat, peogwir ez a an traoù evel-se, me a lavar ya deoc'h a-greiz-kalon. Ah, plijabl, din a lavari. Mat, neuze me retourn en montandig ar fin. Allez, Allez, allez.